traffic situation. The Soviet general Zhuravlev points out that Germany could never be conquered by means of bombing raids. Indicated that in the event of an invasion, Germany would be in a position to deal out heavy counterblows. The actual consequences Jawohl, Leit, habe die Ehre. Wir probieren's mit dem Strategieklassiker Blitzkrieg. Das heißt, es geht wieder an die virtuelle Front. Pass auf, da starten wir gleich mal durch. Und zwar spielen wir da die Kampagne der Alliierten. So, pass auf, wie schaut denn aus? Operation Jupiter, ja, trifft sich gut. Die Schlacht um Norwegen. Wie schaut denn aus, was tun wir denn da? Die südliche Siedlung einnehmen. Aha, da drunten. Na gut. Der General Jupiter kennt sich aus. Pass auf, was sagt er? Einnehmen, ja gut, kennen wir schon. Pass auf, der Bahnhof oder die Siedlung da unten ist. Aber erst mal da mal sortieren, tät ich sagen. Britische Soldaten. Aha. Und da haben wir. Moment, der Fliegeralarm. Nicht schon, oder wie? Ein Bomber oder ein Späher? Schaut eher nach einem Späher aus. Orders? Roger that. Orders? Aha, warte mal. Affirmative. Komm, Zeiten. Infantry here. Ja, pass auf, die Herrschaften, die setzen wir auf die Eins. Ready for action. Die auf die Zwei. Coordinates. Und meine Artillerie auf die Drei. Ready. Würde ich sagen. Die Versorgung. Right away. So hier. Ready for action. Can't put that out. Die versorgen wir meine Artillerie mit Munition. Grab it while it's hot. Arms ready. Oh, Freunde. Grab it while it's hot. So, los. Here. Yes, sir. Der feindliche Beschuss, oder wie? Wir haben geschossen. Von der Schlagin. Vielleicht sollte ich, warte mal. Meine Luftunterstützung. Den Jäger hab ich auch. Warte mal, geht das auch? Schon, gell? Nicht speichern. Mein bester Freund. Ja, da schick ich mal den Späher da oben. Wobei, haben die eine Flak? Permission for takeoff. Schick en do hier. Artillery crew. Bombenschützen aus. Affirmative. Da waren's. Pass auf, da mache mer gleich mal Sperrfeuer, da ich sagen. Right away. Einehalten. Jawohl. Artillery crew. Und da kann ich, warte mal. Sir, yes, sir. Die schießen einfach weiter, gell, die Buben. Aufpassen. Nicht, dass sie verschießen. Infantry. Orders confirmed. Mono, wie schaut's denn aus? Die Lage gut? Marschieren wir obi. Mal schauen, was die Nazis so sagen. Artillery crew. Hey. Arms ready. Der haut ab. Ready for action. Go, go, go. Jawohl. Ready. Ein Felddepot. Mann, hier gibt's wieder Munition. Righto. Die Nazis, wie schaut's denn aus? Stehen vor der Tür. Coordinates. Go, go, go. Ich glaub, da sollte man einehalten. Reporting. Pass auf, meine Reservetruppen. Here. Yes, sir. Mono, wie schaut's denn aus? Artillery crew, sir. Yes, sir. Reporting. Jawohl. So, die Schüttel haben wir jetzt erschossen. Returning to base. Der dreht ab. Solange er grad abdreht und nicht durchdreht, geht das noch. Weiter auf der drunten. Artillery position. Ich weiß doch nicht. Die Reichweiten klangt die doch. Die leichte Artillerie. Can't reach him. Haha, zu weit. Warte mal. Here. Uh-huh. We're not holding up. Komm, zum Bocker. Here. Hitting the road. Wir verschwimmen ein bisschen. Ready. Ist der Feind hinten? Mono, wie schaut's denn aus? Ready. Ready. Hitting the road. Alter, die stehen gleich mit oben, oder? Zum Depot. Truck here. Truck here. Here. Ja, der Depp, drin da. Geht da was? Ready. Oder? Geht schon. Sind Briten, sind nicht die Schnellsten. Right away. Ja, pass auf, die pflanze ich da her. Damit er lange bis oben. Weil da war mal gespeichert. Roger that. Und ausspioniert. Mal schauen, was er sagt. Report. Ready. Hey, was ist denn da? We're already moving. Coordinates. That's a go. Aha, da stehen se, die Lanzer. Haben wir gleich. Ja, gut. So noch, von den Humperern. Arms ready. Reporting. Battery reporting. Arms ready. Aha. Die Bude da. Hat belagert. Ready for action. Righto. Infantry. Battery reporting. Battery reporting. Right away. Orders? Affirmative. Ready. Get ready. Affirmative. Pass auf, die schießen uns runter, gell? Orders confirmed. Artillery here. Battery report. Affirmative. Infantry. Acknowledge. Kill 'em all! Jawohl. Alter, wie die fliegen. Da brennt alles ganz munter. A-okay. Artillery position. Ready. Stay there. Aber wie schaut's aus? Alle platt? So, der Tiger da noch rum. Artillery crew. Affirmative. Der kriegt dann aufs Hirn. Artillery position. Right away. Ja gut, das war's. Das war schon der ganze Zauber. Coordinates. On my way back. Sir. Hey, da schau her. Die Medaille haben wir auch gleich gekriegt.